Tere sõbrad, ma kuulutan Jumala headus selle päeva üle. Taavet ütles, et tema headus ja heldus järgnevad mulle kõik minu elupäevad. Ja ma jään Jehova kotta eluajaks. Rõõm olla jälle teiga koos sellel videovahendusel. Ma tahaks tänada eriliselt vend Herkot Viljandis, kes aitas meie kogudust, et leida kogudusel autot. Ja üks armas vend Peeter Tallinnas, kes viskas auto üles oma töökojas, et vaadata põhja alla ja kontrollida, et kõik selle asjaga korras on. Nii suur rõõm, kui sul on head sõbrad, kes aitavad siin me elud. Meil kõigil on seal, kus nad täna on, tänu paljudele nendele mõjutajatele, sõpradele, toetajatele, inimestele, kes uskusid meisse, aitasid meid. Nii et hoida sõpru ja pühenduda sõpradele ja investeerida suhetesse on tark tegu teha. Ma olen väga, väga tänulik. Selle hommikul ma tahaksin jagada ühte mõtet, mis hakkas juba elisema minu jaoks pühapäeva hommikul. Ma pidin jutlustama selle pühapäeval. Mul oli mingist ajast juba ette valmistanud üks jutlus. Ma tahtsin seda adresseerida, ma olin selle kallal päris palju vaevanenud, tööd teinud sellega, kuulanud mitmeid loenguid, õppinud teatud spetsiifilisi asju selle teema kohta, lugenud piiblit ja proovinud mõista seda rohkem kui nagu esmapilgul näiks ja sügavamale minna. Aga siis tol hommikul, kui ma pidin sellest kõnelema, Jumal selgelt õhtul muutis selle teema ja see osutus olemaks Jumala käsi, sest ma transseksuaalsuse asemel rääksin Jumala kiitusest. Need kaks teemat on nii pika distantsiga üksteisest kui võib olla. Ja järgmine pühapäev uuesti kiitusest. Aga sel korral pühapäeva hommikul ma olin tõusin üles ja isegi enne kui ma vist jõudsin piibli avada või palvetada, Jumala vaim pani minu südamesse selle sõnumi, mis ma usun on ka sõna sinu jaoks, kui sa seda usus vastu võtad. Ja see sõna on äkitselt. Äkitselt Jumal pöörab sinu olukorra. Äkitselt ei ole enam asjad sellised. Sa oled seisnud usus pikka aega, sa oled oodandama imet. Äkitselt. Jumal teeb midagi uut. Äkitselt. Situatsioon on täiesti teine. Äkitselt su vaenlane on haihtunud ja kadunud ekraanilt. Äkitselt on see pinge olukord lahenenud. Äkitselt on see õige inimene astunud sinu ellu. Äkitselt on uks avanenud sinu jaoks. Nii et see sõna, mida võtta endaga kaasa, on sõna äkitselt. Kõlab juba huvitavalt. Ja muuses see sõna on Apostlite tegude raamatus, mida ma kasutasin ka sellel pühapäeval. Ja see kõne on seal pikemas variandis olemas. Aga peatükk 16. Peatükk 16, salm 26 ütleb, siis äkitselt sündis suur maavärisemine, nii et vangihoone alused vabisesid. Ja seda maid läksid kõik uksed lahti ja kõikide köidikud pääsesid valla. Võimas, võimas läbimurre. Me teame, et see, mis juhtub siin äkitselt, sellel oli ka üks eelnev lugu. Ja see hakkab pihta sellest, et apostol Paulus saab nägemuse, et ta peaks minema Makedooniasse. Nimelt Makedoonia mees selles nägemuses, öises nägemuses, viipab talle, kutsub teda, tule alla, aita meid. Ja Luukas, kes kirjutab apostlite tegude raamatut, ütleb, et kui Paulus selle nägemuse sai, siis meil oli julgust minna Makedooniasse. Nõnda suur usaldus oli neil Pauluse teenistusse, nad usaldasid seda meest. Pauluse vastu kindlasti räägiti igasugused jutte ja oli, ma arvan, sealt tolle religioossest maailmast, kes võitlesid, kes rääksid Pauluse kohta paha. Paulus peab ennast teinekord ka õigustama. Me loeme seda tema kirjadest. Ja nõnda ka täna kõik inimesed, kes kuskil midagi teevad, ma loen siin rünnakuid Allan Krolli vastu. Ma kuulen
keegi pahandub minu vastu, minu nimi käib seal kuskilt kellegi blogidest läbi. aga ja Jeesuse vastu võideldi ja kes iganes on Jumalaga koos liikunud, seal on alati mingi vaimulik vastuseis. Aga siin nad usaldasid Paulust. Ütlesid, kui Paulus on selle nägemuse saanud, me julgeme astuda välja usus. Nii et kellegi kindluse tunne annab julgust teisele inimesele. Nii et sa vajad hoida seda kindluse tunnet. Kui mitte enda pärast, siis nende pärast, kes sind järgivad, kui mingisugune pauk sünnib ja koer vaatab oma omaniku otsa ja näeb, et omanik ei pabista, siis koer saab julgust. Kui mingisugune draama juhtub kuskil, ma ei tea, on see välja pool nii-öelda ühte peret, aga see pere näeb seda ja kui laps vaatab oma ema või isa suunas ja näeb, et nad on rahulikud, see annab talle kindluse tunnet. Nii et siin ka nad läksid selle najal välja ja astusid usus siis välja, leusid Filippi. Ja Paulus oli näinud oma nägemus meest, üks mees kutsus teda. Ja see on huvitav, siin ta käib seal Filippi paiga läbi, seal ei oota teda 100 või 1000 pealine põnevil kogudus, kes kõik kutsuvad teda jutlustama. Vastupidi, ta ei leia sealt midagi sellist, mida ta oma nägemuses on näinud. Olla aus, ta leia isegi seda meest. Mida ta leiab, on ühed naised, kes on hingamispäeval läinud välja jõerde palvetama. Ja Paulus kuulutab neile evangeeliumit ja see on üks naine, kelle osas ta tajub, et see on eriliselt avatud Jumalale. Selle nimi on Lüüdia või Liidia. Ja ta võtab vastu Pauluse sõnumi. Nii et mingisugune väikene läbimurre siin on. Ja tihti elus asjad, mis on, mida Jumal on meile rääkinud, ei hakka pihta asjadena alguses nagu need, milleks nad hiljem saavad. Kui Jumal räägib sulle tamme puust, aga sa kohtud tamme tõruga, siis ära ole heidutatud, sest me kõik teame, et tamme tõrus on peidetud tamme puu. See võib võtta 300 aastat enne, kui ta selliseks suureks tamme puuks saab. Aga tihti ja asjad hakkavad pihta viisidel, mis on kaugel lahus sellest, milles me ette kujutasime neid. Ja me peame olema targad, et mitte lasta oma ettekujutlusel ennast välja rääkida sellest, mida Jumal meie elus teeb. Taaveti kuningaks olemine. Ei hakanud pihta, et tal visati punane vaip maha, orkester mängis, rahvas juubeldas ja Taavet kõndis mööda punast vaipa kuld trooni suunas. Vaid pärast seda, kui ta oli võitud kuningaks või jah, nii võib öelda, võitud ja Saamul oli ta võidnud tegelikult järgmiseks kuningaks. Hakkasid hädad pihta. Ta põgenes 15 aastat. Kuningas Sauli eest hädad, jamad. Ei tea, kus olla, mis teha. Ebakindlus, raskus. Nii et ei midagi sellist, mis oleks olnud lähedane sellele, mida Jumal oli algselt rääkinud. Aga Taavet püsis usus ja sai selle tõotuse kätte. Nii et, kui sa kõnid täna läbi sellisest faasist, mis ei ole veel selles sarnane, mida sa oled oma nägemuses näinud, nagu Paulus tajus või mõtles, et see, kuidas Jumal asja teeb. Ja tema puhul veel täpsemalt oli see, et oli näinud konkreetselt nägemust Jumala käest. Siis ära heidutu. Hoia kinni sellest sõnast. Hoia kinni Jumala kirjutatud sõnast ja sellest printsiipidest. Hoia kinni profetlikust sõnast, mis kuulutati sinu üle. Hoia kinni sellest tunnetusest, mis Jumal andis sulle palves. Hoia kinni sellest, mida sa koged, et Jumal on sind kutsunud lõppeks tegema. See ei pruugi täna nii olla. Mooses 80 aastat ei saanud veel teha seda, mida ta oli kutsutud tegema. Sest oli ettevalmistusajas. Ja teinekord me seame piirangud Jumalale. Ja ei mõista, et Jumal on väikest algust Jumal, aga ta on ka suurte lõppude Jumal. Ära põlga päeva väikest algust on kirjas Iobi raamatus. Nüüd, kõik, mis sa elus vajad, on leida üks õige inimene. Sa ei vaja meeldida kõigile, sa vajad meeldida selle õigele ühele. Juksed avanevad sinu jaoks.
Paulus leiab seal Liidia. Ja kuigi see on nüüd päris üks ühele sellega, mis ta oma nägemuses oli näinud, sest nägemusest oli näinud meest, ta ei viskan püssi põõsasse, vaid ütles, okei, töötame sellega, vaatame, kuhu Jumal siit juhib, sest üks suhe võib juhtida siin teiseni. Ja keegi on ütelnud, et iga suhe, mida sa ihaldad, on kõigest 4 suhte kaugusel sinust. Keegi tunneb kedagi, kes tunneb kedagi, kes tunneb kedagi, kes tunneb seda isikut, keda sa tegelikult tahaksid kohata. Nii et see on hämmastavusega ei ole, kui me hülgame või alahindame seda faasi, mis meie elus täna on, või seda suhet või neid isikud, kes Jumal on meie elu liigutanud, siis me võime ilma jääda sellest tuleviku õnnistusest, mis on planeeritud nende inimeste kaudu meie tee peale. Kuidas sa leiad need õiged isikud? Sa tunnetad, et või et ütle niimoodi, nemad tunnetavad, et see, mida sa räägid, see visioon, mida sa jagad, resoneerub nende südamega. Kui ma läksin 89 aasta 6. detsembril Pärnus elusõna kogudusse, ma tundsin selle teenistuse lõpuks, et see oli koht, kus ma pidin olema. See oli minu kodu. Ma ei teanud veel, et seal on väga palju ebatäiuslikke inimesi, nagu ma isegi. Ma olin väikses eufooris ettekujutluse unelmas seal, aga ma teadsin ja ma teadsin ja ma tundsin, et see oli see koht. Ja ma arvan, sa oled tunnetanud sama asja. Erinevates asjades, erinevate isikute olukordade, töökohtade, koguduste suhtes sa tunnetad, see on see, mida ma tahan teha. Vaatad, ostad autot ja siis leiad ühed, et see on minu auto. Ja sellest algsest tundest tuleb kinni hoida, kui hiljem tulevad probleemid, sest probleemid tulevad, usu vend. Nii et on üks resoneerumine. Keegi jagab, Ed Cole jagas oma jutlust videokassetil, mida ma nägin, ja minu süda resoneerus sellega. See lihtsalt tabas mind otse siia. Ma teadsin, minu elusaatus on suuremal või vähemal määral ühendatud selle Jumala mehega. Ja see osutus tõeks. Nii võimatu kui see ka ei olnud füüsiliselt ja igal muul viisil mul lõpuks õnnestus teda ma kohtuda Jumal ristus meie teerajade, mis said tema vaimulik isa ja mina tema lapsendatud laps. Nii et see, kuidas Jumal asja teeb. Teine asi, sina kui isik, kes sa seda õiget inimest otsid, otsi või vaata, kus sa näed sellist vaimulikku nälga. Kus sa jagad mingit teemat kellegiga või seal on erinevad inimesed ja mõned, tead, mossitavad selle peale nägu, neil ei ole ühtegi emotsiooni, aga seal on teised, kelle silmad lähevad põlema. Ja sa näed seda vaimulikku nälga. Ma nimetan seda praegu sellisel viisil, aga mingis muus kontekstis võib-olla saab sellele ka teissuguse nime panna põnevus või innukus või pühendumine või kirg. Ilmselgelt inimesed ei abiellu, kes ei ole kirlikud üksteise suhtes, eks ole. See kirg võib-olla on hea sõna samuti, mida rakendada siin. Ja Paulus nägi selles Liidias seda kirglikust. Ja sealt hakkas asi arnema. Nüüd ta juhatab selle Liidia Jumala juurde. Ja selles Liidias saab see naine, kelle kaudu lõpuks hakkab evangeelium levima. Ta on esimene teada olev pöördunud väike Aasias. Ja kõik need kogudused, mis lõpeks saavad seal rajatud, on vägev Jumala töö ja see hakkab pihta ühest tagasoidlikust väiksest naisest. Naised tolle ajal ei tohtud isegi kohtustunnistust anda. Tihti olid kirja oskamatud. Need oodati, et nad oleksid lihtsalt kodused. Kui nad väljas käisid, pidid nad olema kõvasti tead kaetud igasuguste looride riietega, et kuidagi nende ihu ei nähtaks. Ja tolle aja ühiskonnas see naise väärtus ja kuidas kõiks oli paljuski teismoodi. Aga Jumal tihti valib kõige ebatõenäolise maad, et teha nendest midagi vägevat. Nii et kui sa tunned ennast täna, et ma olen üks väga ebatõenäoline prospekt, keda Jumal võiks kasutada, siis sa kvalifitseerud täiega. Nii et sa võid öelda, mina kvalifitseerun, kuna ma tunnen ennast ebapiisavana. Ja nõnda siis sellest naisest sai midagi eris. Nüüd, see on huvitav, sinna hakkab Jumal midagi tegema. Keegi pöördub Jumala poole, midagi head hakkab juhtuma ja paralleelselt jama hakkab samuti sisse seitma. Tead, ma mõtlesin, et kui ma Jumala tahet teen, asjad lähevad hästi, elu on sirge, tee on tasane.
Ja Paulus siin konfronteerib ühte kurja vaimu, üks lausöö vaimuga tüdruk. Kreeka keeles pyytoni vaim, kuri vaim selgelt, familiaarne vaim, kuulutab siis seal Pauluse ja teiste meeste selja taga, et need, kes siin mehed on, on kõige kõrgema jumala sulased, kuulutavad teile tõe teed. Kõik, mida väike tüdruk ütleb, on teoloogiliselt korrektne. Ometigi, see ei olnud mitte püha vaimu poolt inspireeritud. See on huvitav, sa ei saa vaadata välise olukorra peale ja otsustada selle alusel, kas asi on ehtne või võltsing. Sa pead sügavamale küündima. Sa ei saa otsustada selle alusel, mis on välised olukorrad, kas sa oled Jumala tahtes või mitte. Sest Jumala tahtes olemine ei tähenda, et kõik läheb hästi või et tormid on selu vastu. Sul võib olla Jumala tahtes käimises nagu kõik on nagu suurepärane või kõik on pekkis. Ja sa mõtled, et kui kõik on pekkis, siis ma ei ole Jumala tahtes. Joona on sõna kuulmatu Jumalale, põgeneb Jumala eest nii-öelda, kuigi see on ju võimatu missioon põgeneda Jumala eest. Ja ta lõpetab seal suure kala kõhus ja kahtlemata läheb läbi paljus kannatuses tormis kõigest, mis seal juhtub, eks ole. Nii et oli sõna kuulmatu ja selle tõttu oli Jumala tahtest väljas ja selle tõttu tormi tuli. Apostol Paulus aga tuleb siin Jumala kutse peale, tuleb Makedooniasse ja nüüd siin on sõna kuulelikkuses ja Jumala plaanis olles tal äkitselt suured elutormid, nii et väliselt olid sarnased olukord, mõlemal juhul olid tormid, aga sa pead vaatama sügavamale, et mõista, millega tegemist on. Nüüd, see lausu ja vaimuga tüdruks siin on selgelt töötamas familiaarsete kurjade vaimude läbi. Ja peameeles nõidadel ei ole üle loomulike võimeid. Kunagi üks endine sensitiiv käis meile Pärnus siin kõnelemast, oli saanud kristlaseks ja teenis ammu juba Jumalat ja tuntud kõneleja oli. Ja siis ta jagas ja palju rahvast oli tulnud, enamus nendest olid mitte kristlased ja ma mäletan, üks nendest tuli mu juurde pärast ja ütles, et vat, see inimene võib olla endine sensitiiv, aga tal need üleloomulikud võimed on säilinud. Ja ma tahaks sulle öelda, nõidadel pole mingid üleloomulike võimed, kõik see arusaamine tuleviku asjadest, üleloomulik arusaamine ühe isiku asjadest, mida nad loomulikuses ei tea, on seotud familiaarsete, kurjade, vaimude poolt saadud info alusel. Sealt see tuleb. Ma ütlen sulle midagi veel, minul puuduvad üleloomulikud võimed. Kui Jumala vaim ei tee seda, kui Jumala tarkus ei anna seda, mul pole midagi rohkemat. Nii et ma olen väga loomulik ja samuti on need kõik teised. Aga mis on oluline, on vaimude eristamise and ja apostel Paulus siin tajub selle anni najal, et tegemist on ühe vale asjaga. See näib õige, see kõlab õige, aga see seesmiselt häirib teda, see nagu nokitseb, nakitseb tema sees, see pakitab tema sees, see teeb ta meele haigeks, ta ütleb, midagi on jama, väliselt tundub kõik õige, aga rahu on läinud, ma tunnen ennast halvasti ja lõpuks ta saab aru, et tegemist on tegelikult ühe võltsinguga, see on kurivaim, see on väga sarnane tõelisusele ja ta ajab selle kurjavaimu välja ja selle tulemusena tõeline mäss algab pihta seal, Paulus ja Siilas võetakse kinni, pekstakse läbi, visatakse kõige kangemasse vangi, kungi. Rooma aja vanglad olid nagu kolme osalised ja üks oli seal esimene, kus oli suhteliselt palju ruumi ja värsket õhku ja sa olid lihtsalt niimoodi hoitud kinni mingis ruumis. Teine oli see, kus sa olid tegelikult juba trellide taga ja sa olid luku taga. Ja kolmas oli selline koobas nagu uuristatud kalju sisse. Ja sinna visati üldiselt vangid, kes plaaniti, et need surevad ja pandi nende jalad raudu. See oli see maximum security prison, nii-öelda see täie turvalisusega vangla. See oli, kuhu Paulus ja Siilas visati. Aga selle asemel, et seal nuriseda, selle asemel, et seal
oma elu üle, raske saatus üle hakata kaeblema, ne mehed hakkasid Jumalat kiitma ja palvetama. Ja Biibel ütleb, vangid kuusid neid. Ja kui sa oled sellise nagu uuristatud kalju sees avasuses seal, ja see on nagu loomulik lavas on seal, siis pole ime, et kõik vangid kuulsid. Ja see, mida vangid kuulsid ja nägid neid mehi tegemas seal surve ja pressial, sai nendele evangeeliumiks, mis lõpeks veenis neid ja vangla ülemat. Me teame, et selles loos hiljem vangla ülem saab Jumala lapseks, saab ristitud. Jumal pöörab selle olukorra vägevasti ringi. Aga kui Paulus ja Siilas sel öösel, kui nad on läbi pekstud, on seal vanglas, selle asemel, et lüüa käega ja ütelda jamas, et Jumala teenimine ei tasu ennast ära, et see lihtsalt, et ma annan oma parima, ma teen, mis ma saan ja ma saan pilgatud, ma saan peksetud, ma saan, mind visatakse vanglasse, tahavad mind ära tappad, et milleks mulle see lihtsalt, tead, abiellun ja teen oma tööd ja elan rahuliku elu ja võtan omale koera ja võibolla kassi iga kui hästi läheb, aga siin need mehed tõssid häält ja kiitsid Jumalat. Ja sõbrad, on midagi Jumala kiituses, mis on üks vaimulik relv, mis tungib nellesse olukorda, kui need mehed tõssid hääle ja hakkasid palvetama, nad sidusid Jumala selle olukorra. Kui sa seod Jumala ja palve seob olukorra, sinu olukorra Jumalaga või Jumala sinu olukorraga, ütleme pigem nii. Kiitus seob Jumala sinu olukorraga. Ükskõik, mis olukorras sa oled, kus hakkad Jumalat kiitma, sa seod Jumalat oma olukorraga. Kui sa seod Jumala oma olukorraga, sinu olukord ei saa jääda samaks. See hakkab muutuma. Kui Jumal on sinu olukorras, kui Jumal on sinu asjades, need asjad ei saa jääda samaks. Ja see on see, mis juhtus seal. Äkitselt. Siin on see sõna. Äkitselt sündis suur maa värisemine. See on mitte lihtsalt mingi seismiline olukord seal, kus lihtsalt maa hakkas värisema. Jumal põhjustas selle. Ükski inimene ei hukkunud. Paulus ja Siilas oleks pidanud olema esimesed surmalapsed seal koopas. See on see, kus sisse varised. Kõik on elus, aga kõikide köidikud lähevad lahti. Kõik uksed lähevad lahti. See oli Jumala viis vastata sellele ülistusele ja palvele ja pöörata nende meeste olukord ringi. Nüüd, me ütleme, kas Jumal oleks võinud neid säästa sellest, et ajavad välja seal kurja vaimus sellest türukust ja siis need pealikud tahavad kurja teha Paulusele Siilasele ja Jumal otsustab, okei, poisid ei saa seda teha, ma panen käe vahele, päästan need mehed siit teie käest, Jumal oleks võinud seda teha, aga mingil põhjusel lasi neid läbi minna sellest väiksest kannatuse faasist. Ja me oleme rääkinud sellest ka varem, et Jumal annab oma armus meile vahest ka kannatada. Miks see juhtus seal? Üks põhjus oli kindlasti see vangla ülem, kelleni Jumal tahtis jõuda. See võis olla see mees, keda Paulus oma öises nägemusest nägi. Ainult Jumal teab, milline riburada võis lahti minna selle mehe teenimise läbi sealt edasi. Juba tol õhtul tema terve pere saab päästetud, saab ristitud. Äkitselt see mees, kes need õhtul kinni pani ja neid karmilt kohtles sellel öösel või sellel järgmise päeva hommikul varajastel tundidel, on mees, kes kummardab nende ette. Kuidas kaardid on vahetunud, kui Jumal astub sinu olukorda? Sõbrad, sellepärast ma ütlen, äkitselt Jumal siseneb nendesse asjadesse. Sina kõnnid ustavuses, kõnnid ja seisad usus tema sõna peal. Annad talle kiitust ja au, tänad teda, palvetad, usaldad oma asjad Jumala kätte ja äkitselt sinu läbimurre tuleb, äkitselt võit tuleb esile. Äkitselt see, mis sind kinni hoidis. See saab sinu kinnitusvahendiks, millega sa kinnitad teisi vendi õdesid. Ja see lugu saab julgustuseks miljonitele. Ja tegelikult see sama lugu siin ka, üks põhjus, miks võibolla Jumal laskis sellel juhtuda, on see, et miljonid inimesed on lugenud seda. Ma usun, et Eestimaal ei ole ühti kristlas, kes ei tea seda lugu. Ja ole saanud julgustus sellest, mida Jumal tema elus võib teha. Nii et sõbrad, täna hommikul. Ilma selleta ma
siit seda edasi venitan, kuigi siin on veel väga palju põnevaid printsiipe sees ja nad tulevad vanglast välja, nad visati vanglast, aga vanglast nad tulevad välja ja ma usun, et nad kõik saatsid need mehed sealt ära suure austusega, kes seal vanglasse jäid, millised vennad on Pauluse siilas. Vaata, mida nad teevad. Vaata, mida Jumal legi nende läbi. Need sõbrad, täna hommikul, see on minu südamesse sõnum sinu jaoks. Äkitselt. Haara see tänasesse päeva. Ütle, minu Jumal toob selle läbi murde esile. Äkitselt. Ma jätkan seismaks usus. See ei ole minu probleem või minu asi, millal see juhtub, kuidas see juhtub. Minu asi on hoida fronti, hoida rinnet, olla ustav, jätkata käimaks usus, teha oma parim, mida ma suudan teha. Ja Jumala töö on tuua see äkitselt esile. Nii et vaatame, mida Jumal teeb. Jumal on hea ja tema heldus kestab igavesti. Ja sõbrad, sinu äkitselt on tulemas esile.